caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 29, nithum ni Baibal relnak Hebru a ngan pahra a hme 11 in 18 tiang. Judah tlangbawi hna nih cun dirhmun in an rian kha nifate an ṭuan lengmang i raithawinak an pekchanh tawnmi kha voi tampi an pekchanh lengmang. Sihmanhsehlaw hi raithawinak nih hin sualnak kha a thianh kho taktak bal lo. Asinain Khrih nih cun raithawinak cu sualnak caah voikhat ah a ser i cucu zungzal ca in a za ko. Cu hnuah Pathian orhlei kam ah khan a ṭhu. Cuka ah cun Pathian nih a ral kha a kelam i a ser hna ding caan kha a hngah. Voikhat raithawinak in an sualnak thianhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Cun Thiang Thlarau zong nih tehte a khaannak kha a kan hngalhter. A hmasa bik ah hmailei caan ah annih he ka tuah laimi biakamnak cu hihi a si: An lung chungah ka nawlbia kha ka chiah hna lai i an ruahnak chungah ka ṭial hna lai, a ti. Cun aa thawh ṭhan i, An sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo, a ti fawn. Cucaah annih cu ngaihthiam an si hnuah cun an sualnak thianhnak ding ca i raithawinak kha a herh ti lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pali a hme pakhat in pakul tiang. A biatlangpi thlaici vorhtu bianabia. Jesuh nih Galilee rilikam ah khan a cawnpiak ṭhan hna. A velchum i aa pummi cu an tam tuk caah lawng cungah khan a lut i a ṭhu. Lawng cu ticungpi ah khan a va um i mi cu tikam ah cun tiri le ri lo tiang khan an um. Cun thil tampi kha bianabia in a cawnpiak hna. A thawh hna i, Ngai hmanh u, thlaici vorh awkah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici a vorh ah khan a cheu cu lamhril ah an tla i va nih an char hna. A cheu cu vawlei tlawmnak lungtamnak hmun ah khan an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici kha khulrang in an keuh zau. Sihmanhsehlaw ni a hung chuak i thlaici keuhka tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling cu an ṭhang i an ṭem hna i theipar an ngei kho lo. Asinain thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla. An hong keu, an hong ṭhang i theipar an ngei. A cheu let 30 in an karh, a cheu let 60 in an karh, a cheu let 100 in an karh, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, Theihnak hna nan ngeih ahcun i theih ko u, tiah a ti hna. Cu bianabia sullam. Jesuh cu amah lawngin a um tikah khan a bia a theimi hna le a zultu 12 hna kha a sinah an ra i, Bianabia sullam cu kan chim tuah, tiah an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Pathian Pennak biathli cu nannih cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw lenglei i a ummi hna cu bianabia lawnglawng in cawnpiak an si. Cucaah Cathiang nih a chim bantukin an zoh lengmang ko lai nain zeihmanh an hmu lai lo, an theih lengmang ko lai nain zeihmanh an hngal lai lo. Zeicahtiah an hmuh i an hngalh sual ahcun Pathian lei ah an i mer sual lai i an sualnak kha a ngaihthiam sual ai hna hnga, tiah a ti. Jesuh nih bianabia a fianter. Cun Jesuh nih annih cu, Hi bianabia hi nan hngal kho lo maw? Hi hmanh nan hngalh khawh lo ah zeitindah bianabia dang cu nan hngalh khawh kun lai? Thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia a si. Micheu cu lamkam i a tlami bantuk an si. Bia an theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha aa kalpi. A dang cu lungtamnak i a tlami bantuk an si. Bia cu an theih cangka lunglawm in an cohlan. Asinain an chungah khan thuk a pil lo i cucaah sau an rau lo. Cu bia ruang i hremnak siseh, harnak siseh a hung um tikah an i ngol zau. Cun a dang cu hlingbur i a tlami thlaici bantuk a si. Hi hna hi Pathian bia kha a theih cu an theih i asinain lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha a hung chuah tikah kha hna nih khan Pathian bia cu a ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si. Sihmanhsehlaw mi a cheu cu vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an theih i an cohlan i thei an tlai. A cheu cu a let 30 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 100 in, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawsemnak kan Lairam dawhte, Ṭhal khua hung pau fing le tlang kip ah, maw chilchial meithang hna an zam cicia. Lungal le ngei kan lennak Lairam. Hlanlio kan pupa rual hna cu sertu Pathian dawtnak hngal loin saram fa bangin kan Lairam nuam ah kum caan saupi an rak leng e. Ceu ni cang seh kan dawt kan Lairam, Pathian thluachuah kan ram ah ruah bang sur seh. Dinfelnak le Jesuh cawnpiakmi nun ziaza dawh kan ram ah leng cang seh. Kan Lai hri tannak Lairam te hring dildel te thing le ram hna nih phaizawng chokhlei le senri par an nei. Iang ngei khun ngei kan lenak Lairam. Lairam ceutertu pupa hna, liamcia Pathian lamkaltu rual cu, a mui kan Lairam ceu cang seh tiin aupi tawn hna Jesuh thawngṭha. Ceu dih cang seh kan dawt kan Lairam, Pathian thluachuah kan ram ah ruah bang sur seh. Dinfelnak le Jesuh cawnpiakmi nun ziaza dawh kan ram ah leng cang seh. Khalan kan pu kan pa hna cu Pathian hngal lo thing le lung an bia. Jesuh ceunak thawngṭha cu an hngal lo. A rak mui e kan lennak Lairam. Bawkhar san bawi nu le pa hna, a muimi Lairam ceuter dingah, rethei sifah harnak phun kip tuar in. Atu caan cu thlarau rawl konglei he pehtlaih in thazaang kan lakṭinak caan a si ta rih lai. Jesuh i raithawinak cu voikhat ah zalak in pek a si. Sualnak a ngei lomi a si caah a tlingmi raithawinak a si. Lamkaltu Paul nih Korin khuami hna sinah hiti-in a ti hna: Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Korin kuathnih a ngan panga a hme 21. Jesuh cu tlangbawi ngan le victim thahmi sarawhnak, vawlei sualnak a kalpitu Pathian Tuufa a si. Cu voikhat ah zungzal caah Jesuh i raithawinak cu zungzal a hmunmi a si. A thiangmi Missa raithawinak paoh ah tharchuah a si. Catholic Khrihfabu i Catechism Pathian biacawnnak nih Trent Council kha a langhter i a fiantermi kaa lakmi cu Khrih i raithawinak le Missa raithawinak cu raithawinak pakhat lawng a si. A tuartu cu pakhat a si. Cu bantuk cu tlangbawi hna rianṭuannak thawngin atu ah a pekchanh. Cu hnu ah vailam cungah amah le amah aa pekchanh. Raithawinak tuah ning lawng aa dang. Cun Pathian biacawnnak nih a pehzulh rih. Cun hi Pathian i raithawinak Missa ah tuahmi ah hin vailamtahnak biakṭheng cungah thisen in voikhat ah aa pemi Khrih lila kha aa tel i thisen loin pekchanhmi a si caah hi raithawinak hi remnak a si taktak. Catholic Catechism of the Catholic Church paragraph 1367 ah langhter a si. Missa timi hi zeitindah kannih nih kan hngalh? Jesuh i bianabia hi duhpi awk tlak a si. Mipi sin phungchimnak a tuah lioah amah a zulmi hna i nunnak hmuhtonnak in a zohchunh awk aa lak. Cu zultu hmasa hna cu lo ah, vawlei ah timhtuahnak, thlaici cinnak le thlaici zunnak phunglam kha an rak hman. Lo tuah timi cu atu tiang minung hna nunnak caah a biapi tukmi a si rih. Jesuh nih a hmanmi loram kong tahchunhnak hna sullam cu hi loram hna cu fur caan paoh ah a hringmi kan hmuh tikah a fiang chin lengmang. A ngaingai ti ahcun hi vawlei hlanah lo hna cu thlaici tuh hlanah nunnak a ngei lomi bantukin a um. Thlaici ca i vawlei timhtuahnak ah fakpi in rianṭuan ṭinak le hi vawlei dawhnak le thei a tlaimi a sertu Pathian ṭhatnak aa tel a si. Sermi thil aa dawhnak hi zeitindah laksawng ah kan co? Sermi thil hi cawnpiaktu ah kan ruat maw? Mithiang Matthai chung i kan thawngṭhabia cauk nih duh awk tlak a simi bianabia pakhat a kan pek. Mithiang Mark le Luka zongah aa ṭial. Lo ah tuhmi thlaici hmanthlak nih kan dihlak in a kan chawnh, cun nifatin kan nunnak le kan nunning zong a kan chimh. Mithiang Josie Maria Esriva nih hi kong hi a thukmi phungchimnak ah a ruah i hi ruahchannak hi a donghter. Kan Bawipa nih a kan hman khawh nakhnga vawlei lam aa tonnak hmunkip ah kan um bantukin chiti thilnu le ceunak kan si. Asi, nannih cu Pathian ceunak pek awk, thlum-alnak pek awk, ṭhanchonak le nunnak thar chuahter awkah cu caan te ah cun Pathian cungah chiah. Asinain hi ceunak hrampi cu kanmah kan si lo ti kha philh hna hlah u sih. Hi loram bianabia hna ah hin vawlei le thlaici kan si. A nungmi bia cu kan chungah thuh a si cang caah velngeihnak in thlen khawhnak ding le Pathian muisam kha tling deuh in langhter khawhnak ding caah kan lungthin vawlei kha kan cin a hau. Thianhlimnak ah ṭhancho awk le a ṭhangchomi Jesuh Khrih i nunnak kha hrin ṭhan a hngakmi vawlei ah langhter awkah kawh kan si. Cun kannih cu thlaici kan si. A thiangmi thisen in a khatmi kut chungah chiahmi, a dawt tuk rihmi vawlei ah karhtermi kan si caah a Fapa kha a thlah. Khrihfabu hmangin kannih cu Khrih pum chungtel kan si. Johan a ngan pathum a hme 16, Korin kutkhat a ngan 12 a hme 27. Thluachuah petu thumkomh pathian hna lakah a pahnihnak a simi minung, pa i bia hmangin sermi vawlei cu atu ah minung sinak bia, Jesuh Khrih chungah le amah thawngin ser ṭhan a si cang. Kannih cu vawlei dum chungah a karhmi a pennak thlaici nung kan si. Bawipa caah cinmi le theipar tlaitertu si kan duh maw? Atu caan ahcun mithiang lei Sing John Bosco kong a tawinak in kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Sing John Bosco Siangbawi Salesian bu a dirhtu Sing John Bosco cu 1815 kum Italy ram Turin khua pawng i misifak chungkhar in a chuakmi a si. Kum kua a si ah ngakchia tete phu khat hna cu cuarpar ngeimi saram ah an i cang i a hnu bik ah a nunnemmi tuufate ah an cang ṭhan tiah mang a rak manh. Nu Mary cu Bosco lu cungah a kut a chuan i hi saram hna an si ningcang khan a rak hmuh cang hna bantukin a kuat chung ngakchia hna kha khawmh hram a rak thawk i Pathian biacawnnak biakinn biakinn ah pumhpinak hna kha a tuahpi hna. Cu ngakchia hna kha barlek thiamnak, mit le piaknak hna atu le atu a tuahpiak hna caah an uar ngaingai. Kum 16 a si ah Cherry khua siangbawi cannak sianginn ah a rak lut. Rector siangbawi nih John Bosco hi Pathian auhnak a si ti a hngalhnak cu a phungchimmi vialte kha pakhat hmanh bau loin John Bosco nih a chim ṭhan khawh dihnak in a si. Thongkhat zariat 40 kum khat kum ah siangbawi cannak a lak hnu ah Turin khua ah um dingin rian an pek. Cu khua ah thongtlami hna, mino hna le lamcung vakvai ngakchia hna caah a thazaang chuah in a rak ṭuan. Ngakchia hna nih Khrihfa nunzia le ṭuanvo i cawn khawhnak caah Sing Francis de Sales sianginn a rak hon. Amah cu mithiang pa i a nunnemnak kha a uar i sianginn on khawhnak caah mirum nu pakhat nih a hlutmi innkhaan sawsawh khaan tiangin Sing Francis hmanthlak kha a hmuh ṭhan hoi tikah a nawl aa cawn ṭhan. Thabat khawh lo tiangin a ṭuanmi a rian ah a nu Margaret nih thazaang a pek zungzal. A ding a felmi ramchung fale hna le a ṭhami Khrihfa an si nakhnga aa zuamnak caah John Bosco kha kedenṭhi tuahsernak, thilṭhitnak le cauk namnak hna caah rianṭuannak zung workshop a rak tuahpiak. Mipi pehtlaihnak lei lamsul hna a biapit kha a hngalh caah cauk le mekazin hna kha zanṭim tiang a rak ṭial tawn. A muru cu thlarau hna kha ka pe law a tangmi vialte kha i kalpi ti a si. 1850 kum kua kum ah Salesian bu kha a dirh. 1870 kum hnih kum ah Sing Mary Mazarino he hmunkhat in Khrihfa hna bawmtu Nu Mary fanu hna bu kha a ser ṭhan. Bu pahnih kha bawmh khawh dingin John Bosco cu a inn bak ah Salesian thlaraulei a zul i a ken khotu Salesian i tel in ṭuannak kha a rak ser. 1888 kum ah Don Bosco cu a rak thi i 1934 kum ah mithiang sinak an rak pek. Atu caan cu thingthei ei a ṭhatnak kong he pehtlai in kan rak ngeihnak caan a si ta rih lai. Thawpat thei le ngandamnak timi kong a si lai. Thingthei tam deuh ahcun carbohydrate zeimawzat, vitamin le mineral pawl lawng an i tel. Protein le thaudat an ngei tuk lo. Thawpat thei 100 gram chungah thaudat a phunphun 30 gram tiang aa tel kho i a hlei in thaudat a tam khun ti a si. Banhla, hai, mangkalong le hnunhnun tluk in carbohydrate tu cu a tam lo. Thaudat tampi aa telnak cu thawpat thei aa dannak a si. Thawpat thei chung thaudat. Thawpat thei chungah tambik aa telmi fatty acid cu ngandamnak caah a ṭhami monounsaturated fatty acid a si. Thawpat thei 100 gram ah aa telmi thaudat 14.7 gram chungah monounsaturated fatty acid 9.8 gram tiang aa tel. Polyunsaturated fatty acid 8.8 gram hrawng aa tel i saturated fatty acid 2 in 1 gram lawng aa tel a si. Thawpat in hmuhmi thazaang chlorine dihlak in zatuak 75 cu thau in hmuhmi a si. Thawpat thei ah aa telmi thau dihlak chungin zatuak 67 cu oleic acid timi fatty acid a si. Oleic acid cu ngandamnak a bawmmi acid phunkhat a si. Ngandamnak caah a ṭha lomi saturated acid fatty acid zatuak 14 lawng aa tel a si. Vitamin le mineral a ngeimi. Thawpat thei 100 gram ei ahcun minung pakhat nih nikhat chungah ei a herhmi vitamin 26 zatuak, folic acid 20 zatuak le vitamin zatuak 17, phytotanic acid zatuak 14, vitamin B6 zatuak 13, vitamin E zatuak 10, potassium zatuak 14 hmuh khawh a si. Thawpat thei phunkhat lawng einak in minung pakhat nih nikhat chungah a herhmi dat pawl tling lakin hmuh khawh a si lo nain thawpat thei ah vitamin A, vitamin B1, B2, niacin timi vitamin pawl le magnesium, manganese, copper, iron, zinc le phosphorus ti bantuk pawl zong zeimawzat aa tel rih. Thawpat thei 100 gram ah protein 2 gram le chlorine 160 hrawng aa tel kho ti a si. Carbohydrate 9 gram hrawng aa tel i cu chungah 7 gram hrawng cu fiber phun chungtel carbohydrate an si. Cucu minung pakhat nih nikhat chung ei a herhmi zatuak 25 hrawng a si. Carbohydrate phun chungah a pakhatnak starch, a pahnihnak suka le a pathumnak dietary tiin phunthum in a um i starch le suka nih thithlum a kaiter khawh. Dietary nih cun thithlum a kaiter kho lo. A cheu dietary nih cun thithlum kai a nuarhter khawhnak a ngei i thithlum a zorter khotu thawhpat thei cu thithlum a ngeimi hna nih ei awk a si. Thawhpat chungah thauchia zong aa tel lo. Thikai a ngeimi nih an ṭihmi sodium zong aa tel lo a si. Potassium dat tampi a zawi. Potassium nih thikai lo dingin a kham khawh ti cu hlathlainak tampi in hmuh a si cang. Lakhruak lungzawtnak, heart attack, zen, stroke le kal rawhralnak, renal failure ruangah mi tampi an thi i thikainak hi a ruang pakhat ah aa tel ve. Zun tampi zun khawhnak dingah sii a hmangmi hna cu an thi chungah potassium a tlawm tawn. Thi chungah potassium a tlawm ahcun thihnak he aa nai tuk. Lungtur a dai kho. Thi cungah potassium a tlawm lonak ding le a tlawm ahcun ṭhemh ṭhannak ding le kokek in a ṭha bikmi cu potassium a tam bikmi thingthei eipiak a si. Potassium nih minung pum chungah a biapimi rian dang tampi zong a ṭuan. Banhla cu potassium tampi aa tel tiin a min a thangmi thei a si nain banhla 100 gram chungah nikhat caah kan herhmi potassium zatuak 10 lawng aa tel a si. Thawpat thei ahcun 14 zatuak aa tel caah banhla nih a tluk lo ti a si. Food magazine cauk chungah Daw Hlah Ci ṭialmi. A lettu OSC Hakha. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.